Yennejmaɛ ass n letnin 2 cutamber 2019 ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, yiwet n tegnit anda lketṛa n wufrinen i d-iḥeḍren neɣ la majorité qeblen beṭṭu n tedrimt ɣef isenfaren yemxalafen iwumi qqaren le budget supplémentaire. D tagnit i yesselḥa uselway amɛiwen n l'APW Mass Muḥemmed Ɛacir deg umkan uselway Yusef Awcic i mazal-it di lgunǧi useggas-akini. D tagnit i d-iḥḍer diɣenni lwali n Tizi Uzzu Mass Muḥemmed Ǧamaɛi. Tagnit anda tufrint neɣ l'élu Massa Nabila Smaɛil teṭleb akken ad d-yili lbuṭ ɣef yiwet la délibération anda l'APW neɣ agraw aɣerfan n lwilaya ad teṭleb s wudem unṣib aserreḥ i yimeḥbas yettwaṭṭfen s ssebba n drapeau n Tmazɣa akked userreḥ diɣenni i umjahed Lexḍer Burgaɛ. Anejmuɛ-agi neɣ la session-agi-ni yella-d deg-s diɣenni wawal ɣef tmes i yekkren i tamiwin yemxalafen n lwilaya n Tizi Uzzu i yeččan acḥal n ttjur. Yella-d umbaddal diɣenni n wawal gar Massa Nabila Smaɛil akked Mass Saɛdi Ayt Ben Ɛmara ɣef waya. Di tririt-ines, Mass Saɛdi yewwi-d awal i ijerḥen aṭas Massa Nabila Smaɛil. Meɛna ikemmel leqdic n la session-akini, anda imḍebbren n leɣwabi akk d iɛeggalen usellek neɣ la protection civile wwin-d awal ula d nutni akk d les chiffres ɣef lexsara i d-tewwi tmes deg unebdu-agini am inebduyen nniḍen. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.